tohutult lihtne on selgeks õppida mingeid fakte. Matemaatikas selgeks õppida, et 2 plus 2 võrdub 4 on äärmiselt lihtne. Kuid oluliselt keerulisem on selgeks õppida õiget käitumist. Ehk siis teisisõnu, me võime teada, mis on õige, me võime teada, mis on vale, kuid sundida ennast ka vastavalt käituma, muutma oma käitumist, muutma oma mõttemaailma on palju keerulisem. Te võite kõik teada, mis asi on tugev parool, et see peab olema nii pikk ja seal peab olema nii palju erinevad sümboleid, suuri tähti, väikseid tähti, mida iganes. Kuid ometi väga paljud inimesed kasutavad väga lihtsaid paroole. Ehk siis küsimus on selles, et see teadmine on üks asi, kuid enese käitumine ja enda mõttemaailma muutmine on hoopis teine asi. Ja kõik, mis te koolis õpite ja kõik, mis teil ümberringi õpetatakse, see on loomulikult on see oluline, see on see nii-öelda faktipõhine teadmine, selle peab omale selgeks tegema, kuid kõrvalt peate rõhku panema ka päriselt oma käitumise muutmisele, et üksi päini on vähe kasu sellest, et jah, ma tean, et see on õige või jah, ma tean, et see on vale, käituma või õigesti. Üks asi, mida ma väga tihti näen, mida inimesed ütlevad, on see, et mis mul võtta on, mul ei ole midagi võtta. Mina olen tavaline inimene, mul ei ole midagi varastada, mul ei ole midagi väärtuslikku, et mis ma ikka muretsen. Et mina ei pea keerulist parooli panema ja ei pea erinevat parooli erinevates keskkondades omama ja ei pea oma käitumist korrigeerima, et mul ei ole mitte midagi võtta. See on äärmiselt väär suhtumine. Kui me vaatame täna seda, mida kurjategijad müüvad, siis kurjategijad müüvad igat bitti informatsiooni, mida teie kohta võimalik saada on. Teie meiliaadressid, avalikud meiliaadressid, mis on kuskilt kätte saadud, müüakse maha. Teie erinevad kontod, paroolid erinevates keskkondades, erinevate keskkondade ligipääsud, need müüakse maha. Ka teie pildid müüakse maha. Kui teil on kuskil odav vaid haavatav seade ja kurjategijad leiavad selle haavatavuse, siis seda kasutatakse nende heaks ära. Nad hoiavad seal illegaalseid materjale, väga tihti pornograafilist materjale, väga tihti mingisuguseid müügisaite püsti ja nii edasi ja nii edasi. Et see ongi see põhjus, miks te ennast peate kaitsma, et teid ei kasutatakse ära erinevate kuritegevuse nii-öelda siis toetamiseks või teie ei toetaks oma seadmete ja oma käitumisega kuritegevust. Üldse, kuidas kaitsta ennast igasuguste krediitkaarti pettuste eest, on see, et ära kunagi kasuta ühte kontot. Selleks, et kui sul on pangas üks konto, millega on seotud kaart ja kaarti limiit on suur, siis kurjategijad saavad päris suure summa korraga ära võtta. Palju mõistlikum on kasutada kahte kontot. Üks konto on see, kus sulle tulevad rahad, palgad, kõik muu. Ja teine konto on siis kulutamise konto. Paned nädala alguses oma kulutamise summa sinna ja sellega on seotud ka sinu kaart. Ehk siis ei saa mitte keegi sinult röövida suuremat summat kui see nädalane kulutamisraha. Ise ma kasutangi SEB virtuaalkaarti, kui ma teen oste tundmatult lehtedelt. Tuntud lehtedel nagu Amazon, eBay kasutan ma siiski ühte kaarti, kuna selline ajutise kaarti tegemine võib minna veidi kulukaks. Aga teine, mida kindlasti soovitaks, on ka see, et kontrolli lehe tausta. Nagu ma ütlen, siis kui ma lähen uuele lehele, siis ma alati kõigepealt vaatan, kes seda domeeni omab. Seda saab teha lihtsalt kas Zone.ee lehel näiteks pannes domeeni nime ja vaadates huvis andmeid. Kui lehe omanik varjab ennast või ei ole see firma kuskilt leitav, siis sellisel juhul mina ei paneks oma krediitkaarti andmeid sinna. Veel üheks probleemiks on see, et inimesed tahavad raha teenida kiirelt ja võimalikult vähese vaevaga. See on täiesti inimlik ja see on täiesti okei. Aga see muudab meid eriti haavatavaks siis, kui kurjategijad kasutavad just sellist, ütleme, lihtsa tööpakkumist rahapesu jaoks. Selleks, et kes ei tahaks 2 tundi tööd teha päevas ja teenida paar tuhat eurot. Aga kui sulle kirjutavad näiteks ärimehed enda sõnul, kuskil Kariibi merelt või Aasiast, ja kirjutavad pikalt ja kurva jutu sellest, kuidas nad tahaksid teha Euroopa Liidus äri, aga reeglid on karmid ja nad ei saa teha otse ülekandeid. Ja nad parem kannaks sulle veidi suurema summa ja sina kui nende raamatupidaja teed siis ülekanded. Siis võib-olla see ei ole see töö, millega sa tegeleda tahad. Sest paar kuud võib sul olla suurepärane sissetulek. Aga peale seda on ka suurepäraselt pikk vestlus kaitsepolitsei ja muude jõustruktuuridega. Teemale, kelle raha, miks sa kannad. Ja kui sa oled teadlikult ülekande teinud, siis sa oled sa paratamatult ka ise kurjategija. Üks asi,
mille üle peaks iga noor mõtlema, on see, et mida me internetis jagame ja kellega. Kui ma teen oma koolitusi koolides, siis enam kui 50% noortest ütleb, et nad on juba 5.-6. Klassis jaganud privaatse sõnumiga infot, mida nad avalikult interneti panna ei tahaks. Aga koheselt, kui sa oled sellist infot jaganud kellegiga, siis sa võid sattuda väljapressimise ohvriks. Üks meetod veel, kuidas kurjategijad andmeid koguvad inimeste kohta, on see, et kasutatakse inimese isikliku nutiseadme mikrofoni, kaamerat. Ja piisab täiesti sellest, et sa tõmbad alla rakenduse ja annad sellele rakendusele ligipääsu oma mikrofonile ja kaamerale. Ja võid avastada, et keegi võõras teeb sinust pilte. Seega pane alati oma kaamerale kleeps peale ja ole hästi ettevaatlik, mis rakendusi sa tõmbad. See, et sõber ütleb, et see on suurepärane rakendus, ei tähenda veel, et see on turvaline.